Hey! Nego yibe ni kick out mwana mani. Bana ba. Yibe ni kick out man eish. Akuhalo. Ibe in bicycle in kick out. Nego sorry balandzeri va me. Adolfa ku xikombe. Wasitwa. Matsome Alpha go I'm watching. Gupta hi swin'we. N'wa Baloyi. Eish mntani khomela nyana man yon kick out hi mistake. Lembe rin'wani n'wana mani. Ku famba swa tika. Mina fika tikweni rin'wanyana ni ya kuma mfana a nga swi koti ku vulavurisa nhwanyana. Vanani mavoko phela mi tshika ku cema mavoko. Mfana luya hi loko a faka. Then a hi ri ku veni kahle ngopfu, a hi ri ku veni na nkarhi wa kahle ngopfu na mhayi vava. Misa loyi ta hi dlayisa hi vanhu luya. Misa loyi ta hi dlayisa hi vanhu luya. Ku hava bail kambe yena hi lucky i kumile bail. So then ni lava ku a fika n'angeni ya ku n'anga ni pfuni. A ni ta teka mhayi vava 2 minutes ivi ni teka Manyangadzi the commissar. N'anga a yi hlwelanga. I teka chova. I teka chova n'anga. I loyi mhayi vava mo ni teka mhayi vava 2 minutes. A famba hi ku sola mfana. Loko a fika le kaya. Loko a pfuka nampundzu a sungula ku hlamba. Lexi nga mi hlamarisa hi ku ni kombela mi byela mhayi vava a ni request-a la. Ni n'wi vonini somewhere la mhayi vava. Mhayi vava ni kombela ni request. Then hi ta vulavula nyana 2 minutes nyana hi kota ku lelana kahle ivi then ta teka Manyangadzi. Loko a fika ka magistrate a ku wa swi tiva ku u na nandzu. A ku ni hava nandzu mina. Hi ku sweswi mi ni vonaka magistrate ni nhwanyana. Lava bya vununa bya mina. Ya ni lava ku teka Manyangadzi sweswi. La mhayi vava a hi lela ne. Oh mhayi vava hi loyi. Mhayi vava wa kona ngo pfa tsutsuma. Ta vanhu vo kula hi timbacha va endla sweswi swin'wana swo huma ndleleni. Yes yes. Na ku teka Manyangadzi sweswi. Mhayi vava ni request because la yi vi decliner a ni kotanga ku twisisa ku humelele yini. Oh. Oh, ni vona Manyangatsi a ri kona la. Or mo ni teka Manyangatsi. Manyangatsi ni n'wi vonini musi la. Aiwa. I yo nyamalala misa luya. Fiona ku ni vulavula fast. Ya n'wana wa mapela fana endla swilo fast ne. Ya mo ni teka Manyangatsi, Manyangatsi loyi. Yes, bro. Manyangatsi the commissar. Na mi ta Gupta vinyi wa mali. Eh, mali a yi kona yi. Ti-tattoo na vanhu lavakulu. A swi nge yi chavisi. Mi byela yi ntsena Manyangatsi the commissar. Hayi, ta ku yini sibana? Ni ngo dlawa hi xirhami. Se mi ngo sivara ni sivara wa n'wina hi ndlela yihi? Makuma ni khibulumu kwale kaya. Okay, then ni ta va nyana na ti-question na n'wina he Manyangatsi. Sure. Ta va nyana na ti-question nyana ta few nyana na n'wina. Ko va ku hayi na n'wina ma inana mani. Yes. Ah? Eba Manyangatsi, Manyangatsi mani kahle kahle? Manyangatsi i munhu loyi mi n'wi vonaka ka Facebook, ka YouTube na kun'wana na kun'wana kwala ni nga tirhisa vito Manyangatsi. A ni swi tivi ku ni fanele ni hlamusela ku Manyangatsi i mani kumbe Nsuku i mani, but then sweswi mi nga vutisa ku Manyangatsi i mani, Manyangatsi i genge, i munhu la lavaka ku ti associate na genge, i munhu la humaka xitarateni, and i munhu loyi a vulavulaka leswi a believe-aka ku na vanhu va le xitarateni va vona swona. Okay. Na swa twala. Swa twala Manyangatsi. Mi huma kwihi Manyangatsi? A kaya ni huma ka Mulamula. Ka Mulamula. Mi huma hala ka Malamula, hala ka hina musi. Ya, mara hala ka hina ni hala ka special, ku nga xikotiri, ku na vavasati vo saseka, ku na mati, ku na swilo hinkwaswo so. Ma swi ta swi cherhandzu le manake hi va Manyangatsi matlanga n'wina hi. Se ni hi lava ku mi congratulate ka 15,000 subscribers leti mi nga ti fikisa. Bya khensa. I ri hoyo hoyo. Na khensa hosi. Maswona mina ni fane ya n'wina na mi follow. Hayi, Vatsonga hinkwavo, as long as munhu a chayisa music wa Xitsonga, sweswo na swi tiva. Hi lero kahle kahle a ho mi follow hi ku swi lava mi problem child kahle kahle n'wina. Ya. Na luma kona. Kahle kahle ni kombela ku twisisa ne, ni vona mi ri tindhawu timbirhi. Ya. Mi journalist or njhani? No, ni prefer ku ti vitana analyst, a ni journalist, a ni report mahungu, ni analyze mahungu. Kota ni voni man'wani ka matsalwa ka vinyi va internet or vinyi va internet a ya n'wina. No, vinyi va internet it's an enterprise bar. Ku va i Magupta lamaya a ma khomi NN7, ma vinyi va company a swi nga vuli ku hi mona ti-journalist ta kona. So i vinyi va internet a yi rhani ngopfu hi mina ntsena. Mara ku na ma Ku na swin'wana, but I think na n'wi ma hoxa xandla laha ku tsaleni, cause ku na man'wani matsalelo ma swi vona ku lamawani ma manyangatsi lamawani. Ya, loko ku ri leswi kumbexani swi endlaka nga ku vanhu va ta chava ku swi vula lava nga laya, but ku na mahungu man'wanyana ma swi vona ku swa va tikela ku va nga ma tsala, so va ma nyika mina, kumbexani ni va nyiketa akhawunti leyi mina yi tirhisaka ka vinyi va inthanete, va yi tsala, va ma tsala ehansi ka vito ra mina. Hi lero kahle kahle n'we, kahle kahle a mi chavi nchumu, kahle kahle n'we, kahle kahle. No, ku chava a ni ta chava nkarhi luwa mi vona nkarhi luwa music wa Xitsonga wo Peter Tinet, wo Pin Pin, stuff like that, wa ha ri ka ha tika kumbexani loko kumbexani music wa Xitsonga a wu fana na game ya Mazulu, ya hi ku a ni ta chava, mara a swa Xitsonga a. A swi mi ningini kahle kahle, a swi mi ninginisi. Ninginisi hi munhu. Mara ni voni kun'wana ka mi ri rhumela ka mikombeni wa rivale e n'wina na n'wina, eyi mativa na. Oh, mi vula ka Mr Post? No, leswiya ni swi endla because a ni langu ni time timhaka ta ku ngwenyele kwatini mavo, as much as swi languteka ingaku na swi rhandza ku kwatisa vanhu, mara a ni swi lavi. Mr Post i munhu nkulukumba. Before ku va ni kha ni analyze music, ni na nhlonipho ka vona, so ni understand enga leyi a yi ri na yona hi nkarhi luwa. So mi kuma ku na loko ni vulavula, na loko hi vulavula, a ni nga hlamuli hi ndlela liya ya ku lava ku va jekajekisana, even though swo tala leswi a va swi vula laha swin'wanyana a swi va swi wrong, mara a ni nga swi interject, no a ku nga ri timhaka ta tona. Ende loko mo swi langutisa ku ngwenya a yi ri leyi timhaka ta ku na ti-opinions of his music na swin'wana na swin'wana, a ni se za ni yima swi sweswo, no. So yeah. Loko ngo na hemba a ni xava nghoma, a ni tlambiwi mina, ni artist. Mara ni vone ka mi vulavula hi swona laha ku a ni vona mi ni postini, loko ni nga swi tivi ku na mama yi dyisa team mani. No, no, i psychology wise, loko u deala na bully, u deala na munhu loyi who's used to pushing people around, ku kota ku mi twisisana u fane u va hi ndlela leyi a ku lavaka u va hi yona. Mi ma twisisa ne? Hi lero na n'we se a mi tirhiseliwa remote kahle. A ni nga kahle. Tirhiseliwa remote. Tibully kuli hi ti vona na le xikolweni, loko u endla ingaku a wu ti chavi, ti ta ku hlupha ngopfu, mara loko u endla nga ku wa ti chava, hambi kha u nga ti chavi, u kha u endla ku mhaka yi hela, ti nge tshuneli ngopfu ka wena, cause lexi a ti lava ku fikelela xona xo ti tsaka hi ku wa ti chava, ti xi fikelelini. So ni kombela ku va Se leswi sweswi n'wi mi swi vulavulaka hi lero kahle kahle n'wina laha mi vi miphutisi, ivi then ku mi kota ku A ni vulangi swona. Phela loko ni endlela swilo ku n'wi mi tsaka, ni mi phutisini phela. Loko ni endlela swilo ku n'wi mi tsaka, ku mi ta va kahle hi ku mi kwatini, ni ku a sorry pa manyangatsi, a ni nge endli, ni nge endli. Kahle kahle mi kuma ku mhani no hemba, kahle kuma ku mi n'wi phutisini. Phutisanga, a ni lava ku mhaka ya hatla yi hela. I ku phutisa ku endla ku swilo swi hatla swi hela. Leswi mi swi vitanisa. Hi lero n'we swilo leswi a nga swi vulavula hinkwaswo a mi lavi swi Mi nga vi mi swi vuli ku swi humi hi nomu wa mina ku ni phutisini, mina mi ri a ni lava ku mhaka yi hela. Awu mitsotsi engwenye, yes. And then ni vona n'wi mi tshama kahle kahle mi ri ka ti-fight ta ku tala kahle kahle, ku endleka yini kahle kahle vhele vhele? No, brand ya Manyangatsi from the beginning, loko mo langutisa na leswi maye va nga swi vona, i ku yi rotate around conflict, yi rotate around ku rhuketeriwa hi vanhu. Hi swi ni endla ku Manyangatsi hi leswiya a swi ri na Zuma. Zuma ti dume hi corruption, ti dumisiwa hi rape, se loko media ya vulavula. Swo biha hi Zuma vanhu i swilo leswi already a va swi tiva, so ka a ka ha ri hava na nchumu lexi xi nga thyaka xi nga tsariwaka hi media a xi ta dzinginisa character ya Zuma. So character ya Manyangatsi rotate around that thing, rotate around conflict, but ku nga ri conflict ya ku swi personal, ma swi twisisa? So ku Manyangatsi a tshama relevant ku fanele ku va ku ri na vanhu lava ngo a na mani a ni n'wi twisisi, ma twisisa? And ku komba ku a hi rivengo, it's part of the game. A va ni twisisi hi ndlela leya ya ku a va ni block-i, va ri kona, ma swi twisisa? So i vanhu lava va ni rhandzaka va nga in denial, because lexi ni nga xi notice i ku na n'wina loko ku ri ni tshame ni vula swin'wanyana hi n'wina, ma kuma ku swi mi kwatisa nkarhi woluwa, ivi loko mi ya vona video yin'wana, mi kuma ku leswi ni nga swi vula lahaya mi twa hi nga ku se swi fambelana na leswi a mi lava ku twa swona. Se yi dealisa sweswo character leyiwani, a yi vulavuli xilo va sala va tsakeni hinkwavo, swi ta tsakisa wun'we, kwatisa wun'we. Ana mara kuna issue yin'wani, I think ni tlhe mi yi delete nyana, a mi yi tsarini, mi tsala hi va Soli Makami, Mafenya Brothers, mi yi tsalatsala, mi gina se ni vona kha ku mi landzu kaya. Kahle kahle, loko munhu a lava kota n'wi fanele a mi tela kaya? Iya le. Hi kona mi nga ta delete. Tale no ya Soli Makami yi very complex issue ya kona, no la ni huma kona na la ku huma Soli Makami i ti-neighboring villages, and even before munhu wo sungula loyi a nga ni nyika opportunity ya ku n'wi interview khale loko ni sungula swilo leswiwani around ma 2015 i Sol Makami. Surely hi sweswo ma swi twisisa ku swi describe relationship leyi kumbexana ni ngo hi na yona ya professional. So ku na swilo swin'wanyana leswi mina u kuma ku ni hela ni swi vula hi ndlela ya ku loko ngwenya yi langutisa swilo leswi hi nga hlangana na swona, yi ni pfuna kun'wanyani, kandziya na milenge, yi ni rivalela, yi gina yi twa ingaku kumbexani yi endla bari, So I won't go into details, but then riekelo ra Sol Makami loko yi ya kaya ene ri twisisiwa. Ana mi le ku mi tele kaya ta reactaku na mi ta reactaku. Ni ta vutisa Sol Makami ku yo fika a rila or yo fika mi tshembisa ku mina. A yi kumanga, a yi kumanga. Vo fika va hlamusela kaya ni? Ni karhi kaya nkarhi wa kona. Na tshemba loko va mi fonela kaya va ku na vanhu va nge le ku laveni, va te movha. A ni chuhangi, a ni chuhangi, and plus a ni swi expectini ku swi ta za swi fika laya. Hi lero kahle kahle n'wi madelelo lama n'wina mi ma vona ku ma ta ze ma fikisa laha. Loko van'wanyana loko a ku va ku ri kha ku endliwa mina un'wanyana na mina a swi ta za swi fika kwalaya tiya misava. Ni vona van'wani va ku i pawu pawu, va vula n'wina, va ku i problem adult. Oh. So then kahle kahle ka YouTube, kahle kahle n'wina mi focus ngopfu ka yini? YouTube channel ya mina ya focus ngopfu ka music wa Xitsonga. Ka kahle kahle ni vula leswi kumbexana ni twa nga ku ti-YouTubers tin'wani ta chava ku swi vula, and I think se ni na competition nyana, ku na mhayivava. I think is like we are more doing similar kind of stuff. Hi veka swilo, we always have a side. Loko hi yingisela album hi fanele hi reviewer, it's either ya ba kumbe a yi bi. Hi swona leswi swi hi ta fika ku un'we na mi twa njhani na opinion, we own our opinion, a hi dzinginisiwi swin'wana na swin'wana. So YouTube channel ya mi yi focus ka sweswo na ku hlanganisa switori swa music wa Xitsonga, the politics around it, leti van'wanyana va chavaka ku ti vona, kumbexana va swi vona mara va nga swi vuli. So into yo focus ngopfu ka sweswo. Then mi le ndzeni ka politiki? I used to be not, yeah, ni le ndzeni ka yona, but then a ni not that much. Loko a ni political active, but political wise ni grand, na swi landzelerisa hinkwaswo, na swi twisisa, and na view yo karhi leyi ni langutisaka hi swona swilo. Okay, na mi twa hi na Manyangatsi kwala ka talk show ya Hlavu the Gupta. Ni va ngopfu a ni mina ni xihlambanyana. Ni vona question, ni vona question, ni twa hi nga ri swa boha ku ni yi hlamula, ya Lee King Pie. Yi nga vutisa ku u thole mani? So loyi a nga thola Hlavu the Gupta ku a va artist, hi a nga thola mina. Loyi a nga thola Solly Makamu a sungula hansi a ku mina se ni nqambi, hi a nga thola mina. Loyi a nga thola Bini ku a va music artist, hi a nga thola mina. A ni swi tivi ku kumbexani va twa ingaku va swi ba ngopfu loko va ku u thole mani, u rhumiwe mani ku endla yini. Ka industry ya Vatsonga a ku na ti-contract. A ni sayina contract na munhu. Ni pfuka nampundzu ni ku ni twa ingaku matwisiselo ma mina ma music wa Xitsonga ma fita ku ma twiwa hi van'wani, ivi se na vanhu va fika va swi rhandza. That's why ni ri na 15,000 subscribers. That validates me as one of the finest Xitsonga music analysts at this stage. Okay, na va twa, na tshemba vo tala va hlamulekini, swi twakarini. So then Mr Manyangadzi, i ma ha ri xikolweni or swi ni kombela ku ka ni nga yi hlamuli. Oh, okay. Na ti twisisa ti-reason ta n'wina. Swi nga endlaka ku ri na lava va mi loyaku, se i karhi se mi tumbeti information ya n'wina, a ma ha lavi yi tiveka ma vona. No, hayi, no, swa na twa nga ri kumbexani swi loko ku ve ku na need ku ni swi vula, ni ta va byela hi wexe ku a ni le xikolweni kumbe a ni le xikolweni or stuff like that, no. Swi nga endla ku ri na un'wana wa ka n'wina na hi a kha a vona, kasi n'wina swikolo mi tshiki khale, mi dye mali. But anyway, it's fine. Ni vona mi kha mi lwa na inani na mitirho ma yini a kota. Mitirho i ma mitirho. Oh, ni endla lexiya xo ni sendela text ka xikombiso xa video ya xona, xi ta ni yisa court. I ti-chance leti ti nga kona. A ma yangi? No, i ti-chance. This is the people, leswi ti-tactics leti nga kona online ta vanhu, because loko ntirho wa kona a fane a ni suwa sibari, game yo suwa yi tirha hi ndlela leyi. Loko ku ri ni fikile ni ku Hlawu the Gupta u chaya thyaka, ivi mi kuma ku na ti-customer ta five leti a ti fa ti ta ka n'wina, ti vhe ti khansela, ti ku reason i ku Manyangatsi u te u chaya thyaka. Hi ko mi nga na matimba mo ni suwa, mi fika mi ku u ni luzisi mali. Loko ku ri five albums letiya, mi fanele mi va mi endle 50,000, mi va mi ri na reason ya enough ya la ku claim. So loko mi fika mi ku mi lava ku ni suwa where there's no value, na ku munhu wa ku la a suwa ku ta yi kuma kwihi mali ya yi fanele ku yi humesiwa? Swin'wana a swi need nawu wa ka Facebook, a swi lavi munhu a ri na LLB ya ka Facebook, kumbexana ya ka Twitter, kumbe ya ka Instagram ku chuhiseta swo tanihi. Swi komba munhu a nga endla mali musi. Mali loko swo mo va mi na yona. A swi ni tumbelerini swilo leswi. Swi komba ku mara leswiwani sweswi mi nga tsala mi ku nghoma liya ya Benny Mayengani ya sweswinyana, swi ku yini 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 yini, a na ha swi vona kahle. Ni nga na claim swo yini kwalaya loko wa ku claim? No, mi va mi ya claim ku maybe ni endli ku ti-sales ta nghoma loko se yi huma yi nga ha tekeriwi enhlokweni. It's things like that that you can use. Mara nghoma yo va ya khale sibaya, a yi ya khale, ya sweswi. Nghoma swona mi ni vulaka swona ya kala. Mi ni ri kumbexani loko n'wina mi ri loko mi ku mi le ka politiki ni ri maybe nghoma liya ma yi twisisa. Na yi twisisa angle ya kona hi Gupta. Angle ya nghoma liya yi na part of leswi ni nga swi vula ku yi na part nyana yi languteka ingaku yi disa policy liya ya EFF ya open the borders. Loko ni swi yingiselini ivi se kambe mi ri ku va artist yi chaye risimu xa yi chaye risimu hi 2014 loko ya ha ri na project loko ku ri style xa 2014 xi hundzeriwile why yi fanele yi humesa with the very same lazy style lexi a yi tirhisa hi 2014. So reasoning ya mina i ku sibara mina yona project ya risimu leriya and mina munhu wa matimba ma ku tanihi as muchayeri wa bindzu mi cincacinca laha na lahaya ku loko swi fika ka vaseketeri va yena va swi twisisa ku va yisa lava hambi swo ka swi va nga bangi va swi twisisa ku va ringetile because the efforts wa titwa. So that was my reasoning ku nghoma liya hambi yo va mi yimbeleliwe 2019 mara leswi yi nga humesisiwa xiswona swi vi na rinyadzo nyana se mi ti tshembile ku mi khomi game lero pfuka mi ba malambani mi pfala tiko a ma ha tshembi ku va koho va nga ta mi jota. No, mo ni mi hlamula hambileswi mi nga tangi ku ni interview-eni swin'wana ni mi nyika swin'wana ku za nghoma leyi a yi tshikisi leswiya i ku a hi lava ku nyika vanhu direction ku hi ya kwihi va ta hi follow loko hi suka. Ya ne matitwa kahle kahle mi khomi game n'wina. A yo khoma game ko va ku mi tshame mi swi vona ku a ku na vanhu lava mi compete-aka ngopfu na vona. But anyway a hi humeni ka swona cause n'we mi nga ta ka interview a hi mi ni nga ta ka interview se ni ta vulavula ngopfu se ni. Okay, ni na manyanga ti te khomisa. Mi tsala a ngo delela mani ya se. Ma mi tshame mi va na nyimpi hi Manyangatsi mi tshame mi lwa. Nyimpi ya xibakele? Swa khale swa na hi vanhu vo hi kulele timbutini regardless ku ti-background a ti ri njhani but mina loko ni kula ni prefere ku kula na lava a va tshama nhoveni cause a ni twa ku hi kona ni belonga kona. One of the reasons why a ni twa ingaku hi kona ni belonga kona i ku u vona vanhu vo ku favor va nga ri na nchumu na u nga ri na nchumu hi vo vanhu lava ku rhandzaka i vanhu lava va ku na loko u endla mistake because a va lavi nchumu ka wena va benefit nchumu ku va va kha va tshama na wena it's just a clear friendship. Loko u endla mistake va khuza. So ni kule ni ri na mentality yaleyo so a ni tshama ngopfu nhoveni hi tlegatlegiwe ngopfu swinene tilweni minkarhi yin'wani hi lwa na vatswatsi minkarhi yin'wani loko u biwa u tshama loko se kha ku ya ku pfaleriweni u teka muti u wu boda hansi hi vi na tona tinyimpi. Ni twa the way leswi ndzi hlamuselaka swona ni twa onge i mahanyelo lama ma khale mo va wa rini Manyangatsi ku pima kumba mi hanyi nkarhi luwa wo a ku qeganiwa ku endliwa yini yini. Naswona ni kombela ka ni nga swi hlamuli. Wa vo ti-question ta so ti njhani hi Gupta ma kuma ku ri na children ni nga yi lava mi kuma ku yikulu ka mina se ni fika ni hemba ni ku maybe na 30 years mi kuma ku hi le ku swi voneni sweswiwani ivi se ni ya vula mampela yi nga ha chayi kahle so qama ya va jamuka. Okay ana mkhoma ni tsundzuka ku na rini February last year ana February or January ni vona mitsarini mi ku mi hlongoriwini aphatini swi ku yini mali leyi ku mi nghena swi ku yini yini. A ni swi tivi page leyi a ri fambisiwa hi mani ku na loyi a nga swi tsala. Eh, mara swilo swa mampela. Ya, a ni swi tivi ku kumbexana mi tshame mi swi discuss-a na, a ni swi tivi ku a ku ri problem ya yini, mara hi tlherisiwile ka VIP, ni pfusekisiwa ni vuriwa muyuda, ivi ma Nigeria na mo ma ni khoma hi mpahla. Eyi, sorry ku hlekelela. Eyi, ko wa ku mi swi vulisi swin'wana ku mi tlhe mi pfutsekisiwa man. Muyuda walowo. Na mina ni ti tshembini ku a swa boha, president yi ta ni nghenisa. Na n'wa mi nga ngheniseka mi yevula hala na hala man. A ni tshembisa swona. A na mi twa, na mi khoma, na mi khoma, na mi khoma. Hi na Manyangatsi kwala. Hi swin'we kwala live ka talk show ya Hlavu the Gupta. I mihisa wo inana ni ta ku wo promota kahle, no promota ma promota musi. Yeah, because na swi vona ku na tin'wani ti-interview ti postiwa ku fika ka 3, hambi hi ti vonini hi fanele hi tlhela hi ti vona futhi. Yes, mi ma promote. Then lava ku tisa swin'wana hi YouTube ne? Ku va kha mi vitana vanhu ka ti-interview ya YouTube, ma va hakela? Ni vona un'wana kha complain. Na n'wi hakela ku va ni kha ni n'wi vitana ka interview. Like ya YouTube, because ya vete ya hakela. Sibara swi hi ka 2. Actually, the interviews leti ni ti endlaku to promote, ku va ku ri vona va hakelaka mina ku va appear ka platform, because mina ni na platform, na traffic, and surely va swi tiva ku create YouTube channel yi za yi fika leyi nga kona, kumbe kun'wana na kun'wana kwala YouTube channel yi nga fika kona, yi va yi tirhiseriwe mali, ti-data, mihleketo, stuff like that. So if you don't bring traffic ka ti-channel, u hakela mina. Ivi loko ku ve kumbexani artist, so like artist yikulukumba, which I think ti pfuna ya mina channel ku kula, a va ni hakeli kumbe ni va hakela, because ni va nyiketa platform ya ku vula leswi va lavaka ku swi vula to traffic leyi nga kona ka mina. Yeah. Then ni vone bo Dumisani kumashini wun'wina, kumexiniwa na Solly Makamba ku va hisa lava va ni vitanaka swilo swa vona swa ti-YouTube va tlhela va nga ni hakeli. That's why ni vutise ti-question letiya. No, mi ni nga va na chance ya ku ni va na bo Dumisani. A ni tshama ni endla interview na vona, though ni tshame ni endla live video ka Xitsonga Music Promotion. Nkarhi luwa a va khomi ndzilo, kha hi kombela vanhu ku va va nyikela. I think ya ha ri kona, that YouTube, like that live video. So that account liya yi nga tsala swilo leswi a ya Dumisani Baloyi, because mi ni vi na vona Dumisani Baloyi, and loko ni vulavula na vona na swi twa ku swilo leswi va swi postaka lahaya a swi humi emiehleketweni ya vona. And plus sweswiwani, recently na ku va buka ka event yin'wana yi nga ta va kona 24 of September, hi tshama hi kha hi vulavula, ni tshama hi kha ni make sure ku na fona ma vo ku hi va in the same intact, mara a hi ndzi tshama ni twa yi vula sweswo. So ni twa ingaku kumbexani, account leyi ya Dumisani Baloyi a hi yona, and ma yi vona yi nga commenta kwalaho, a hi true account. Okay. Ko va ku na n'wina mi tshama mi ri ka ti-fight, man. Ni vona mi ri ka fight na mani? Na Baloyi. Na president Baloyi ve mani president Mihluri Baloyi. No, I fight leswi i ku because mina sweswi a ni nga swi voni ku ni believe ku va ni representa lava xanisiwaku, so a swi swo ka swi nga ni khomangi kahle ku mi kuma ku tswatsi wa munhu no a hi ngo a mi tirhi, mi le ku struggleni, ivi se ni mi nyiketa R100, ni tlhela ni posta na screenshot, ni ku vonani hi loyi wa hlupheka, na ku n'wi nyiketa R100. Sweswi ni twa nga kumbexana a swi khomeki ku munhu a swi endla leswi endla leswiya ka vanhu. So mina my complaint was over that, ku regardless ya ku vanhu va hava ku fika kwihi, a nyiki, it's a good thing, but a nga swi tirhisi ku lava ku booster ego ya yena, because loko munhu a nyikela, a nga nyikeleli ku booster ego, i mhaka ku pfuna lowun'wanyana, se a swi bohi ku munhu n'wi pfuna swi voniwa hi vanhu. Ya vhele kwalaho ni yima na n'wina, so yini yini, mara kahle kahle munhu hi ku vona ka n'wina, munhu u fane a posta loko misa luya a fane a posta loko a nyiki munhu mali muni kahle kahle? No, a ni ri Mali leyi postekaku hi ku vona ka n'wina? A ku na amount leyi yi postekaku unless if it's a gift, it's a birthday gift. Swi ya hi reason ya ku munhu n'wi nyikela yini. Swi loko ku ri na hava titangu, mi ni nyikela titangu, mi ni teka xinepe, mi ma ni embarrass, because vusiwana hi byoxe ne byi ta na embarrassment yo tala, and ni swi vula hi mhaka ku like vanhu lava va nga siwaneka, a hi vulavuli, mina vulavula from comfortability ya ku chayela beni, mi nga na ti-PC and everything. Vanhu lava hluphekaka, va nga ku struggle-ini, munhu a nga kula a ri na kaya rin'we, ende kaya ra yena hi leriya ro loko ko ba moya siku rin'wanyana swi nga endla mundzuku a pfuka a ri ha kaya. So vusweti bya vava and vusweti bya tika, so I don't feel like loko munhu a va a nyiki munhu a nga ku struggle-ini u fane a swi expose. Mara loko ku ve i birthday gift, yi nga ri na ku ni nyikiwa hi mhaka vusiwana, swa posteka. Na loko mo ni xavela movha swa posteka, mara hayi ku ni hakela toilet mi tlhe mi swi posta mi ku a ri ha toilet. Hayi, na wena hi mi kombisa swilo swin'wana. A vula mhaka. Emanyakatsi ma jolajolanyana or swi le ku tikeni? Ni nga hlamuli, mina ka ha ri early ngopfu for ku hlamula sweswo, mara girlfriend na yona. Girlfriend na yona. Oh. Xin'wana ni mi hava? Na sweswo ni ta tsaki ku ni nga swi hlamula. Ah, mara problem loko swilo swi nga pfumeli, a swi pfumeli, a ni i nyiko loko swi ala swa talela vamanyaka. Na mitwa basikisa. Ku va ku a ni hi nge rhuketeli rhuketeli, a ni ta mi kombisa hi swin'wana, but swona swi ya, mara ku ta lungha, mi nga twi n'wana, ku ta lungha. Hayi man, n'wi ya girlfriend mi right mina yo no ni nga tivi ku hi yo leyi ni nga tshama ni yi vona mi yi postini, mi cincana na mpahla. Swa khale sweswo, swi va humeni ka swona. Vanhu nge zini va hlamusela ku a mi mbali na xikete, but anyway, it's fine. Wa swi twa. Then hemba manyakatsi, mi nga advise vanhu ku yini ke ka vanhu lava va tsakelaka ku va ka YouTube, as n'we ku nga khale, and mina. Ti-subscribers ta n'wi ti le henhla. I think loko va joyina YouTube va fanele va nga yi joyini ku ri timhaka ngopfu ta ku maybe va lava ku tiveka, kumbexani ku ri maybe timhaka ta ku va lava mali. Va nga swi joyinela sweswo, but then swi ta andzaka nkarhi ku fana na sweswi mhayi va nga swi voni. For example, mina ka YouTube channel ya mina a ni endli ngopfu mali hi leswiya swa ti-AdSense, ni endla ngopfu hi promotion. So sweswo mi kuma ku ni interview munhu and ti-YouTubers to tala leti ta Vatsonga ti nga kona, even na Solly Makam can agree with me on that, ku chances na yena u yi endla hi sweswiya. So mi ni ri a va vi authentic, a va vi original, a va yi na xitayele xa vona. Lava nga ta va rhandza va ta va rhandza, lava nga ta va venga va ta va venga. Yeah, they must go. I mean, ni advocate ku hambi wo va na ti-YouTube channel ta 100 ta Vatsonga, swi kulisa Vutsonga. Hambi ko va na ti-live video ta 20 ta Vatsonga or 100, swi kulisa Vutsonga, because a hi richisi market hinkwenu. Ku na van'wani va huma ku Tzaneen, va ta vulavula, surely market ya vona yo tala yi ta hi area kwihi. Ku na van'wanyana maybe i Mutsonga wa kwala Joni, ka ti-Facebook ta vona na ti-friend list ta vona ku tele swinhwanyetana swa kwala Joni. So loko va vulavula hi Vutsonga, swi vula ku swi va exposed to market liya mi kuma ku mina ni koti ku yi fikelela. So ni lava ku pfutsekisa moya luwa wa ku loko un'wanyana a sungula YouTube channel, un'wanyana a fika a criticize a ku se hi tele ngopfu. A hi muti wa ka n'wina YouTube, Vutsonga a byi owniwi hi munhu. I feel like everyone a nga endla leswi a lavaka ku swi endla with this culture. Ni hlamula leswiwani na ku ni vone ti-comments to tala, vanhu va kha va ku mi kopela Chavi. So loko va ku mi kopela Chavi, mi endla swilo swa so na so, se loko ni langutisa content leyi mi yi endlaka, mi kuma ku swa hambana. N'wina mi na swa n'wina, ende mi na access to vanhu va n'wina lava va nga ta ka va nga yi kumi platform ka swa Chavi kumbexani ka swa van'wanyana. So ni hlamula na sweswo ku loko ku ri a va yi tsakeli show ya n'wina, va focus ka leyi va yi rhandzaka, va nga discourage n'wina kumbexani ku discourage na van'wani, because loko va za va discourage n'wi mi dumile. At this stage, from ma 2017 to now, you're one of the top producers. Loko hi langusa tinsimu leti ti endla rotation ka music wa Xitsonga, ma kuma ku majority of them in this last 4 years ti va ti produce hi wena. So loko van'wanyani va vona the future vona ka wena, so loko va vona wena u rhuketeliwa hi van'wanyani, swa va discourage na vona, because va kuma ku va kha va languteli ka wena, wa swi twisisa? Yeah, then ni vona inani yin'wana yi ku mi jola na vavanuna na n'wina mi gay. Na mina ni strictly a ni gay, and hleketi ku mo ni swi veka, a ni va vengi, but then I don't also associate myself with the gay for my own personal reasons. Okay, na mi twisisa. Loko ka mi swi vurisa sweswo, mi ka a mi ti associate lero na mi vona the way mi nga fit nyana hi kona, mi nga tikuma mi limali lini xikarhi. Ni nga ni pandza hi ku hanya kahle. Okay, na mi twa. Va Manyangadzi, ti-question ta mina ti nga talangi, ti-question ta mina ti nga tiyangi, because today a ni ri busy, ende hi siku leri a ni ti byele ku ni ta mi endla ti-question ta n'wina ta kahle, mara ni kumeke ni ri na ti-custom nyana, se ni chayisa hi 8. Yeah, se ni drafted question hi 8, but ni khensa nkarhi wa n'wina hi ba Manyangadzi na ku va kha mi hi kurisela xigaza. Ti-criticize ta n'wina ta hi kurisa hi Manyangazi. Swin'wana hi endle mhaka ya n'wina loko mi ku yini yini nga hi ya ha cinca. Manyangatsi na yena u le ku karhateni, wa nyangatsa na yena Manyangatsi. So ya ni khensa nkarhi wa n'wina, hi kombela mi nga siya marito mo hetisela ka vavoni ya. Yeah, ni vona ti-comment, like a na ku na la ku responda nyana ka ti-comments leti ni nga ti vona swa ku na comment ya man veli King Pie, ni vona ri ri ku ni rhuketeleni, body shaming and stuff like that. Se loko munhu a ri insecure hi vutomi bya yena, a nga lavi ku swi hundzisela ka van'wana. Loko munhu a nga tsakangi ku hi endlise ku yini, ku hi vito ra hi i mani, a nga ti online a ta abuse van'wana ku va feel the same way leswi hi a feelisaka swona. Ni vula leswi because loko ni cheka na vito leswi va ve le King Pie, yini yini, munhu a nga tirhisanga na vito ra yena ra mampela ku komba ku na ti-insecurities tin'wana. So I would want to caution against cyberbullying leyi nga kona ka internet. Vanhu loko va nga tsakangi hi vutomi bya vona, loko va nga tsakangi loko va yima xivonini, va nga swi tisi ka van'wana ma va. They must deal with their issues. The best therapy ya ku munhu a sungula ku ti rhandza i ku a tshama hansi, a sungula ku appreciate swilo switsongo swa kahle a kota ku fikelela swona. Leswi ni swi vulela ku na van'wani va nga chavi ku ta ka platform ya n'wina, hikuva ta ku laya ka platform ya hlawuka rhuketeliwa, ku na ti-comments ta so na so, ma vo. So i n'wan'wani marito lama ni lavaka ku ma tisa ku sibara, if you're not happy with yourself, kuma ndlela ya ku deala na ti-issues ta wena without pushing others down. And then ti-comments tin'wani nge koti ku ti hlamula hinkwato, but anyways, lexi a ni lava ku xi vula i ku people should actually be themselves. Mina ni prefera ku hi va na ti-platforms to tala ta Vutsonga na ti-artist, ni kombela ti nga swi teki hi mbilu timhaka ta ti-reviews. It's nothing personal. Ni yingisela tinsimu, a ndzi tshama ni vulavula hi background ya munhu, ndzi tshama ni vulavula hi nsati wa munhu, ndzi tshama ni tirhisa na vito ra munhu hambi ni matini. A leswi swa nsati wa munhu vo hemba, but anyway, a va continue. A ndzi tshama ni tirhisa na mavito ma vanhu ma straight, komba ku I'm strictly in the game for leswiya. So that's all I could say, ku I pushing the art ya Vatsonga, I pushing Vutsonga. Loko ri na genge yi nga na problem, they should go to hell. Ni tshembi swona sweswo, a hi na mhaka na vona. La mitwa, la mitwa, la mitwa, la mitwa Sivara ku vula ka n'wina. Okay Sivara, ni khensi ngopfu nkarhi wa n'wina ne. Mana sibongisha silo. A hi ri na Manyangatsi the Commissar. So far hi nga requesta hi vulavula hi ku show leyi a yi ri njhani ya namuntlha mo ni teka lama. Ae. Ae. Njhani na? Eh, na hi granda ngopfu n'wina. Ah, sharp. Eh, me hi vona mi ri kwini? Ah, kwala ka Gawula la. La ka Gawula la. Why mi ri xinyamini vhele vhele hikuva va hava gezi hala ka Gawula? Ah, ri kona ri lo hela. Ri heli kan'we ntsena? Eh. Ah, ta siya tinambara ta n'wina laha ku endlela ku vanhu va make sure ku va mi donetela nyana. All right. So then show leyiwani a yi mi khomi njhani vhele vhele? Ah, ya namuntlha yi ri mnandzi blind. Hala khensa loko mi yi voni yi ri mnandzi blind. Ah, xa delela xisele xa veri mani. Manyakatsa, xa nyakatsa impela. Mikoli yo oxa na n'wina. Ah, xa vandza lexiya. Lexo na loko xi la xi famba kona a xi free. Eish. A xi pengo. Chauke ni khense ngopfu na. All right, Chauke. Ku va mi ri kona mo ni teka van'wana. All right. Inkomu. Misa luya manyangatsi wa karata luya. Hayi. Wa bula. Ah. Isaac, a ku hi fona njhani? I think mi tirhisa Facebook Lite. Loko ni langusa laha ka foni ya mina yi ni kombeta ku mi le ka Facebook Lite. Nga rivali ku 8 minutes ya ku hi huma. Ni vona van'wana va ku hi requesta njhani na vona va mi tikomba mi ri ka veri mi tikomba mi ri ka Facebook Lite. Then next week mi lava hi mi tela na mani vhele vhele kambe na Ramaphosa u kurini. Yes sir. Kuna ximunhwani nyana kwalaho xa blue or green a na swi vona kahle. Semi free Benny DR Sophie. Check on ni vona malandla ka hi rhuketela a ri busy na hina le ku n'wi tekeni la. 6 minutes left swa ku hi huma. Vanhu va kona va requesta but a yi connect, a ni koti ku twisisa ku endleka yini. Oh, le connecta. Hlawu. Aye. Xaputirina. Ni grand ngopfu n'wina. Hayi nxaba. La Beni. Tana na Beni next week. Next week ne? Yeah. Ni ta na yena ni ta make sure. Next week ni ta na the president himself. The president himself. Next week rain. Sunday. Yeah, Sunday show ya me ya Sunday. Oh, okay. Manyangatsi, I'm sure like watching. Just tell him that we love him so much. Manyangatsi, why? Let me say this before I go out. Ka gengelenga yeah. Kati analysis ka YouTube ni. So far, Manyangatsi is the great. Yena one antswako. Rather than these guys taku titapfuka na pundu. Tiya cheka kuri bongwina ti celeb nyana. Mi posti yini ibi swi tsumisiwa lawa fika va ku hey, there's this video we analyzing this and this and this and this. The only one man for now ana content Manyangatsi wa antswa bisa hi nga vuli channel ya Mafosi na ya DJ Brian. These three kuna Mafosi, Soli Makamu na DJ Brian hi vona va nga na content va ri voxe. The rest hinkwabyo lebyiya byo lwela ni ta ku yembe byo lwela byi ta fika byi mara Manyangatsi wa antswa nyana because i analyze sweswi swi nga na what do you call leswi a swi vulaka mostly swa na hambi borekini swa entertainer swi koka rinoko ro you continue watching. We love him a lot. Manyangatsi mina self na n'wi rhandza Manyangatsi. Ko va na laha na laha ya hi nga na ti ni kombela ku vutisa before mu huma man. Ni twa ni yingisela ngo loko munhu a vulavula like mavulavula you can ask what me gay or njani? I'm not a gay. Wow. I'm straight. Okay. No, mara na hi xihundla swi nga endleka ku ri na vanhu va lavaka vanhu ma swi twisisa mi kuma ku nina na n'wana un'wana wo saseka ku fana na mina nina na vavasati vo tala ngopfu va lavaka na mina. I'm not a gay. Okay. Ni khensi ngopfu n'wana baba. Sure. So. Banani mama mi bona sin. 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 Eta fama wa eta bona yini na ku ri na xinyame. Halo. The Gupta. Aye. Mpfukeni na. Aye na grande ngopfu n'wina. Hi nga mi voni ku? Ntimela yi tanse vusiku na. Oh. Ya hayi show leyi namuntlha yi hi khomi kahle. Vhiki leri taku hi la mi hetisela president. President ne? Ya hayi hi nga tsaka ngopfu loko mo hetisela president Benny Mayengani. Na mi nga timuwara ni ta mi organizela vo. Ya hi organizeleni vona. Hayi mi ma hi hungasa n'wana madala ma hi hungasa swinene ngopfu. Hayi mi khoma kahle. So mi ri yini ka leswi Ramaphosa a nga hi pfulela tigigi na byala na mali leyi ya xidendana a nga hi vuyisela yona? Hina hi tsaka ngopfu, hi tsaka ku tigigi ti va ti ri kona na president va kota ku va celebrate. Hi celebrate la na album leyi fanele ku huma ya president. Va ri hosi Yesu leri. Hi n'wini. Hosi Yesu hi n'wini. Bere. Hi n'wina hi hosi Yesu. Hayi, i Sipho Kwinika. No, okay. Kesi ngopfu ba Kwinika. Kesa mina hosi. Iso. Waswitwa, watwa. Ni Gupta. Aye. Minjhani na? Hi pfukile minjhani? Mina hi pfukile. Why mi nga vonaki vanhu vo tala vavanuna va masiku lama i vanhu? Hayi. Ma ta ku swi endlela swin'wana swa inana hey. Eh, ma ta why ku ri ni nga vonaki? Eh. Ni mbedweni se ni lova ku ina layita layiti laya. Oh, mi tleli na sati ne? Ah, ni wa ngwenda mi nga ni lave munhu ku ri ni ta ni lavela. Hayi, a ni laveli vanhu mina. Swa tika vanhu vo laveliwa mahlupha hey. Blind ne? Ya, na mi twisisa. Yeah. Se a mi ku yini vhele vhele? Hayi, mina a ni na xo tala i ku xi vula, a no tivonela hi mhayivava loko i xi xi hembahemba, xi hemba ngopfu lexi. Xo hemba xi ku yini? Xi na vutswaka ku ri, hayi, xi va na vutswaka. Okay. Hi khensi ngopfu na hi khensi nyana ku vhakeriwa nyamuntlha eka show ya hina. Oh, so swi nga endla ku ri i ni DM na mina maybe ni nga lava nyana interview nyana. Mara a mi tikombi musi na loko va mi fonela ku ri mundzuku ku ri vusiku hi ta va na problem ta mi nga vonaki ta ka ha vulavula swin'wana. Hayi, a ni i swi tiva ku ri swi hlanganini swin'we vo. Oh, se mi ta mi xavi light or ne ka n'wi ri helini gezi. Hayi, i ri ko gezi. You know, le a protect land vo, se i ri ko gezi. Oh, n'wi mi kwala kusuhani na mina musi. Mi le kwihi? Mi le Zeribakong. Ah, leni etihukwini. Hayi, a le tihukwini le ka hina. Okay. Nambara ya leyi ni nga yi phina yo ya mina mi ta ni DM ka yona. Okay, the Gupta. Inkomu. Hi swona n'wana mama. Yeah. Ya, siku ra nyamuntlha hi lava ku ri tsemisa leswi. Hi vini na tona ti-show, but show ya nyamuntlha ya yi ve kahle too much. Yi ve kahle too much. Events Hlayisani Godas. Mi na n'wina mi nga ni kuma kwala ka inani ka nambara yeleyo loko mi lava ku endla swa music hi endla swin'we and stuff. Mi ta ni kuma kwala ka nambara yeleyo. A hi veni na vusiku bya kahle. Hi ti hlayisa, hey, hey. Hi ti hlayisa mani. Misava se ya hela u kuma munhu.